Cup, Cup, lu pernah mikir kagak? Hidup tuh lucu ye. Orang kerja keras tiap hari, tetep aja miskin. Kita kagak kerja, tapi tetap miskin juga. Heh, sama aja, Bang. Bedanya mereka keringetan, kita kagak. Hasilnya tetap minus. Tapi gue yakin, Cup, suatu hari gue bakal jadi bos. Punya usaha gede, karyawan banyak, tiap bulan tinggal tanda tangan gaji doang. Bos apaan, Bang? Bos warung kopi. Modal aja kagak punya, ngimpi doang. Kagak gitu, Cup. Nih ye, gue udah punya konsep usaha nih. Jualan gorengan online. Orang tinggal klik, gorengan datang, anget ke rumah. Hehehe, gorengan online. Lah, sinyal di kampung aja putus nyambung, Bang. Mau nganter gorengan pakai wifi. Lah, lu pikirin aja, Cup. Dunia tuh udah digital. Kita kudu maju. Ntar nama aplikasinya Gorengan. Gorengan. Lah, kalau minyaknya habis, ordernya pending. Dah tuh, usaha langsung bangkrut. Ah, lu mah, Cup, kagak punya visi. Orang sukses tuh mulai dari mimpi, bukan dari gaji. Lah, kalau mimpi mulu, perut kagak kenyang, Bang. Realistis sedikit mah apa? Cari kerjaan yang benar. Cari kerja susah, Cup. Lowongan banyak, tapi syaratnya panjang amat. Kudu pengalaman, kudu ganteng, kudu punya kendaraan. Lah, gue naik angkot aja suka ngutang. Yah, hidup emang kagak adil, Bang. Tapi minimal kita masih punya kopi sama temen ngobrol. Itu juga udah rezeki. Iya juga sih. Tapi kalau besok gue sukses, lo jangan lupa ya, gue butuh asisten pribadi. Siap, Bang, bos gorengan. Tapi sekarang bayar dulu kopi dua gelas ini. Warung kagak nerima mimpi. Yah, mimpi lagi dah. Woi, abang none, jangan cuma nonton doang. Like kagak, komentar kagak, subscribe kagak. Ayo ditekan tuh tombolnya, biar rame channel kita.